Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan čih črăn 1, glông 6 truh pơ 8, glông 18 truh pơ glông 28. Hmâo sa čô mơnuih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai laih yua kơ bruă ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ bơngač, kiăng kơ abih bang mơnuih đaŏ gưt yua mơ̆ng ñu. Ñu ƀu djơ̆ bơngač ôh, biă dah ngă gơ̆ng kơ bơngač. Hăng anai bruă Yôhan ngă gơ̆ng. Lơ̆m ƀing Yuđêô mơ̆ng Yêrusalem pơđar ƀing pô hơduah hăng ƀing Lêwi nao tơña ñu: Hlơi ih? Yôhan pơhaih: Ñu ƀu hơngah ôh. Ñu pơhaih: Ñu ƀu djơ̆ Pô Kristô ôh. Gơñu tơña dơ̆ng: Anŭn hơgĕt, ih Êlia hă? Yôhan laĭ: Ƀu djơ̆ ôh. Ih pô kơ hiăp Adai hă? Yôhan laĭ glaĭ: Ơ ưh. Anŭn gơñu mơ̆ laĭ kơ Yôhan: Ih hlơi, đah mơ̆ gơmơi laĭ glaĭ kơ ƀing pô pơđar laih gơmơi? Hiư̆m ih laĭ boh tơhnal kơ ih pô? Yôhan laĭ glaĭ: Kâo jing hiăp pô ur amăng tơdron blek: Pơtơpă bĕ jơlan kơ Khua. Kar hăng Isaia pô pơhiăp Adai laĭ laih: Ƀing pô arăng pơđar rai anŭn mơ̆ng ƀing Pơčơlah. Gơñu tơña hăng laĭ kơ Yôhan: Anŭn yua hơgĕt ih pơñŭ, plah ih ƀu djơ̆ Pô Kristô, ƀu djơ̆ Êlia, ƀôdah pô pơhiăp Adai? Yôhan laĭ glaĭ kơ gơñu: Gah kâo, kâo pơñŭ hăng ia, hmâo pô dŏ tŏng krah ƀing gih, pô gih ƀu thâo ôh. Pô rai tơdơi kơ kâo, kâo ƀu kơkuh ôh yeh klĭt hrĕ klĭt juă ñu. Dŭm tơlơi anŭn jing laih ƀơi Bethani, gah dih ia Yôrdan, anih Yôhan pơñŭ.